10! Ei yhtään enempää! Ja paljon pääsee iskemästä päästä! Kyllä! Mikä takia on miettä? Yksi! That's good. So tighten it. Yeah. Or hey. How about if you pull it a little bit more there, and then when the front is like here, then other side. So come in the I know. It's inside. It is
Saako vähän pieniä aplodeja meille kaikille?